Helo na bawb, dach chi'n iawn? O'n i'n ame fyddech chi. Ie, wir fi, Osian, sydd yma eto fyth gyda stori arall i chi sydd wedi ffindio'i ffordd yma yng nghornel stori lawr fan hyn. Ond mae hon yn stori, falle, fyddwch chi'n meddwl sy'n mw beth ydych chi'n gwybod amdano fo'n barod. Achos, chi'n cofio Morfil y Storm yn y Gaeaf? Wel, nes i fynd i chwilio am y stori gwreiddiol Morfil y Storm. A dyma hi yn barod amdano ni. Felly dyma y stori gan Benji Davies. Hon yw'r stori cyntaf am Morfil y Storm. Felly, falle, ar ôl i ni gael y stori yma, os da chi dal yn effro, a dal eisiau stori, falle, allwch chi fynd yn ôl a chwilio am Morfil y Storm yn y Gaeaf. Mae'n opsiwn, yn dydi. Ond, wrth gwrs, cyn bod ni'n cychwyn unrhyw stori, mae rhaid i mi ofyn yn gyntaf, does, ydych chi'n barod am stori? Dwi'n gallu gweld bo chi. Da iawn. Os felly, gael weld eich clustiau bach i'n wrando, os gwelwch yna? Fyna? Ie, dyna chi. Da iawn. Os felly te, dyma ni. Morfil y Storm. Gan Benji Davies yn wreiddiol. Gwedi addasu. Unwaith eto. Gan Elin, Meek. Roedd noi yn byw gyda'i dad a chwech o gathod ar lan y môr. Ond te, mi ddangos y llun yma i chi. Mae yna chwech o gathod yn y llun yna. Dwi wedi checio. Ond maen nhw'n rhai anodd iawn i'w gweld. Chi'n gallu cyfri efo fi? Dyma noi. Dyma'i dad. Un. Yn fanna. Pen ôl, rhif 2. Rhif 3. Dach chi'n just yn gallu gweld yn y gysgod fanna. Rhif 4. Yma'n golchi llun. Rhif 5. Ar y to. A rhif 6. Ar anoddau weld. Fanna. Yn y ffenest. Allwch chi ddychmygu cael chwech o gathod. Mae gen i surprise bach i chi hefyd. Mae'r ffenest gen i ddim chwech o gathod. Ond, cysgu yn fy nghwn i fan hyn, mae gen i un gathfach fan hyn. So, Jiji, sy'n enw hon. Gathfach newydd i ni, felly falle, dod am dro bob hyn a hyn. Ond ar hyn o bryd, mae hi gael bach o amser gwely hefyd. Ond wyt ti cariad? Lawr at i. Nôl at yn stori go iawn ni, am noi, yn byw gyda'i dad a chwech o gathod ar lan y môr. Bob bore, byddai tad noi'n gadael yn gynnar i weithio drwy'r dydd ar ei gwch pysgota. Byddai hi'n nos erbyn iddo ddod adref ato. Felly a noi, benni hi'n efo'r cathod drwy'r hi draw. Chi'n meddwl bod noi'n hapus? Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr. Un noson, rhiodd storm fawr o gwmpas y tŷ. Yn y bore, aeth noi i lawr i'r traeth i weld be oedd wedi cael ei adael ar ôl. Wrth iddo gerdded ar hyd y traeth, gwelodd rhywbeth yn y pellter. Dyma noi. Mae rhywbeth bach yn y pellter yn doedd.
ydych chi'n meddwl ydy'r peth bach na? Mi'n ffindi allan, ie? Mi'n ddarganfod. Wrth iddo fynd yn nes, allai noi ddim credu ei lygaid. Morfil bach oedd e! Wedi olchi i'r lan. Morfil! Wel, da ni'n gwybod hanes dyfodol Morfil yma. Ond a'r un i'n Morfil ydy hi tybed. Rhaid ni fynd allan. A dyma lle mae Morfil i fod. Yn i Morfil fod ar y traeth? Na. Meddyliodd noi tybed beth ddylai ei wneud. Roedd e'n gwybod nad oedd hi'n beth da i Forfil fod allan o'r dŵr. Na, os maen nhw angen bod yn y dŵr. No, er bod nhw'n famaliaid, a chi a fi, felly maen nhw angen gwynt i anadlu. Ond maen nhw dal yn bysgod hefyd, felly maen nhw angen y ddau. Rhaid i mi frysio, meddyliodd. Dyma fo. Wel, dyna chi glyfar. Mae wedi llwyddo gael o yn y bath. Efo o leia tri o'r cathod. Gwnaeth noi ei orau glas i wneud i'r Morfil deimlo'n gartrefol. Felly'n rhoi cerddoriaeth môr forwynion. Dyna'r gair o'n i'n chwilio am môr forwynion. A dyroddodd hanesion am fywyd ar yr ynys. Roedd y Morfil yn wych am wrando. O, da iawn y Morfil, mae'n bwysig iawn gallu gwrando, yn dydy hi. Dych chi'n hoffi gwrando? Wel, mae o'n neud synwyr eich bod chi, neu fysa chi ddim yn gwrando arna i'n darllen stori. Roedd y nos yn dod, ac roedd hi'n tywyllu. Roedd noi'n poeni y byddai ei dad yn mynd yn wyllt dacwn oherwydd bod Morfil yn y bath. Wel, allai ddeall hynny. Dim bob dydd da chi'n dod nôl adre o ddiwrnod y bysgota i ganfod bod na Forfil yn eich bath, ydych chi? Tybed sut bydd tad noi'n derbyn y gwaith. Rhywsut. Cadwodd noi ei gyfrinach yn ddiogel drwy'r noson. Llwyddodd i sleifio tamaid o swper i'w Forfil hyd yn oed. Siŵr bod ei dad o wedi blino'n rhacs. Yn union fel y gath Mari Folo. Ond roedd e'n gwybod bod pen draw ar hynny. Ond gwybod oedd yn gorfod dod i ben. Dyma tad noi yn disgwyl cael bath a cael sioc ei fywyd. Wedi cael Jiji sioc fan'na fyd. Doedd tad noi ddim yn wyllt gacwn. Roedd wedi bod mor brysur, doedd e ddim wedi sylwi bod noi'n unig. Ond dywedodd fod rhaid iddyn nhw fynd ar Morfil yn ôl i'r môr, lle roedd i fod i fyw. Ydych chi'n methu cadw Morfil fel anifail anwes, ydych chi? A bosib, os mae mond yn Forfil bach yn fabi Morfil, yna, falle bod rhywun, gweld i golli fo. Felly dyma nhw yn rhwyfo ar Morfil. Nôl adre. Dyma nhw yn nghanol y môr. Gwyddai noi mae dyna'r peth iawn i'w wneud. Ond roedd hi'n anodd ffarwelio. Roedd yn falch fod ei dad gydag ef. Mae'n gallu bod yn anodd i ddweud hwyl fawr, yn dydy? Ond weithiau, dyna ydy'r peth cywir i wneud, a peth iawn i wneud hefyd.
byddai noen aml yn meddwl am Forfil y Storm. Mae fo fan hyn yn tynnu llun y Morfil hefyd. Efallai, rhyw ddiwrnod. Byddai'n gweld ei ffrind eto. Dyna fo, allan yn y môr, wedi ffindio mam. Och, chware teg. A noi a'i dad, a no, tad noi, welwch. Di cael cymryd diwrnod rhydd, fe nhw gael picnic. A gwylanod fan hyn yn ymladd dros rechdan. Dyma ni, y Morfilod i gyd dan y dŵr. A dyma Morfil y Storm. A dyna ddiwedd ein stori ni am heddiw. Ethoch chi fynhau? Do! Wel, dwi yn falch tu hwnt o glywed hynny. So dyna, dwi'n gwaith i. Ond, beth ych chi'n meddwl? Oedd noi wedi gweld Morfil y Storm eto? Do, do. Os da ni wedi darllen y stori yna o'r blaen. Morfil y Storm yn y Gaeaf. Lle mae'r Morfil yn talu'r pwyth yn ôl i'r hen noi. Mae gen i helpu fo allan o sefyllfa digon cas ei hun. Felly, os da chi eisiau gwylio nôl ar y stori yna, neu gwylio'r stori yna eto, yna ewch i'r rhestr chwarae a dwi'n siŵr fydd yna'n aros yn barod amdana chi. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig iawn i ddeud, os da chi yn teimlo'n unig ar unrhyw bwynt, mae'n werth deud wrth bobl, just fel bod nhw'n gwybod. Os weithiau, os di bobl yn brysur, neu mae yna lot o bethau'n digwydd, weithiau mae bobl yn gallu anghofio. Felly cofiwch, os da chi'n teimlo'n unig, newch yn siŵr i ddweud wrth rhywun. Falle, jyst wrth eich cath. Mae'r Jiji bach fan hyn. Na'i'n tynnu hi fyny drom addo, achos mae hi yn flat out gysgu. Yn union, wel, da ni am neud rhywun dwi'n teimlo. Wel, byddai'n aros tan i stori arall wneud i ffordd yma yng Nghornel Stori. Ond tan hynny, amser no blancedin i gyd, bawb. A da chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf, da chi? Amser dweud. Os da. Ylwn i chi tro nesaf.